Þormóður Einarsson, Þormóður, heyrðu, það hérna lokamínútur hjá strákunum í G0, þeir eru það vel að vera heimsmeistari sínst mér. Já, mér sínist það, þetta flott á höfum, þegar ég held þeirra að veita. Þetta búið að vera ört allan tíma? Já, ég var nú ekki í byrjuninni hérna, sko. Sem þetta spilast eins og þú hefur lagt upp ef þú væri þannig nú? Já, já, en það sonur mín að stýra þessu. Já, þannig að epli fellur ekki eitthvað þraukinn í núna? Nei, nei, alls ekki. En móðið þú þannig gamall káa maður, tókst þú einn til þátt í pólamóti? Já, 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 það gerði ég nokkur ár, þá nokkur ár. Já. Og var það ekki gaman? Alveg feiki gaman. Þannig að þú hvetur þessa ungu sem eru það bila að vera gamli, þú hvetur þá til þess að taka þátt í þessu? Já, bara eins lengi við geta, sko. Leifan, hilsa leifir, það að gera, það svo mikið gaman að þessu. Hitta gamla félaga, eins og þegar ég var í þessu, þá vorum við hitta gamla félaga úr Reykjavík, LS Gram og þessa höfðingja, sko, það var voða gaman. Sigurum meira virði heldur en bara gamanið? Já, það alltaf gott að sigra, bara hafa gaman að njóta augnabliksis. Og bara ánægjan. Það eru orðið heimsmeistari sínist með. Já, já, alveg hreint að vera heimsmeistari. Færðu að fagna með og takk fyrir. Já, takk.